Тыа дьоно үлэ үөһүгэр Горнай улууһун тарбахха баттанар биир улахан хаһаайыстыбалаах ыалыгар биһи корреспондеммыт ыалдьыттаата. Бэрдьигэстээх биир бөдөҥ хаһаайыстыбалаах ыала Сивцевтар күн бүгүн түөрт тахса сүөһүнү тутан олороллор. Улахан хаһаайыстыба чугаһынан оттуур сирэ суох буолан, сыллата кырата суох кыһалҕаны көрсөр. Бааһынайдар кыһалҕаларын уонна ситиһиилэрин улуустааҕы корреспондеммыт Роман Дмитриев билистэ. Бу курдук сайыҥҥы өҥүрүк куйаас сыралҕаныттан, күлүк сиргэ саһан Маатта үрэҕи туоруур таас муостанныгар ынах сүөһү үөрдээн мустубут. Бу хороҕор муостаахтар барыта Сиипсэптэр дьиэ кэргэн хаһаайыстыбатын сүөһүлэрэ буолаллар. 2020 сыллаахха аан маҥнай сэттэ төбө сүөһүнү ол иһиттэн биэс ыанньык ынаҕы ииттэн саҕалаабыттар. Билигин бааһынай хаһаайыстыба уопсай сүөһүтүн ахсаана кылгас кэм иһигэр 41 төбөҕө тиийбит. Сиипсэптэр дьиэ кэргэн бүгүҥҥү күҥҥэ 41 сүөһүнү тутан тураллар. Ол иһиттэн 15-э ыанар ынах буолар. Үлэни өрө туппут алта оҕону атаҕар туруорар ыал сүөһү көрүүтүгэр оттооһуҥҥа тастан кими да көмөлөһүннэрбэккэ үксүн бэйэлэрэ дьиэннэн саба түһэн үмүрүтэллэр. Ол эрэн оттуур ходуһа сирдэр чугаһынан суохтара сүөһү аһын булууга күчүмэҕэйдэри үөскэтэр диэн ыал ийэтэ кэпсиир. Туулуур диэн биирбит хаамылҕан сирбит. Ол сирбит буоллаҕына олох уруу турукката Сэбиэскэй Союз саҕана оттоно сылдьыбыт сир эбит. Онто олох хаалан хаалбыт сөп, били ыһыллыаҕыттан. Инньэ гынан онон туох да үлэ били барбакка олох бэйэбит саҕаччы дулҕалар диэххэ. Ол иһин ол, ол иһин быйыл федеральнай программанан киирсэммит Онно докумуон хомуйсан, онно дьэ быйыл били зимнигынан үлэ барыахтаах. Ходуһаны эт-уоҕу ыраастааһын, ходуһаны тулҕаттаан, талахтаан ыраастааһын үлэтэ барыахтаах. Онтон биир сирбит буоллаан сэттэ гаалаах. Онно оттон туохча хаһыби туохха оҥотторбуппут. Били выращивание зерновых культур диэн били сиэмэ от ыһыытыгар онно үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна эһиилгэттэн онно дьэ от олордуохтаахпыт. А так буоллаҕына ити билиҥҥи проблема сытыытык олох турар. Дьон холобура били маннык сири бас билэн олороллор гынан баран сири били оттооботторо, арендаҕа биэрбэттэр, игин ити холобура эмиэ тус мэһэйдэри гына дьаха үөскэтэр диэхпин баҕарабын. Күн бүгүн Сиипсэптэр биэһинчэ сүөһүнү бөһүөлэк иһигэр кыараҕас уһаайбаларыгар тутан олороллор. Бу кыһалҕа быһаарылларыгар улуус дьаһалтатын 2 миллион солкуобайдаах субсидията көмө буолла. 2020 сыллаахха Уһук Илин гектар бырагырааманан Бэрдьиэстээхтэн 2 километр тэйиччи сытар Бүлүү федеральнай аартыгыттан чугас ылбыт сирдэригэр хотон тутан саҕалаатылар. Сирбит кууран хайаан Хотоммутун бу аҕалаан акылаатын түһэрдибит. Уон даҕаны 36-лаах. Уонна ол антах дьиэбит, пристройбут уонна гаражпыт холбуу биир туохха эмиэ түстэ. Уопсай уону алта аҥаар даҕаны 12-лээх. Былаан быһыытынан бу хотон аны күһүн үлэҕэ киириэхтээх. Сэндвич буолар дии. Уоннаттан олохтоох улуус администрацията көмөлөөн харчы көрөн көмөлөһөн материалбытын атылаабытыгар наһаа күүстээх күүс көмө буолла. Уонна ити через центр занятости оҕолору генилэтиэхтэн баара туохтуо манна үлэ лааҕыр арыйа. Саҥа олохсуйуохтаах хаһаайыстыба сирэ улахан суолтан чугаһа, сибээс баара бары өттүнэн табыгастаах эрээри, федеральнай трассаттан анал туорааһын суола суох буолан, бүгүн күҥҥэ туоруур суол оҥорууга Москваттан көҥүл кэлэрин күүтэллэр. Билигин буоллаҕына туох баар докумуоннары барыта хомуссаан хайаан игиннээн Москваҕа аһыннахтар. Ону разрешениетын ылаарыбыт бу кэтэһэ сылдьабыт. Ото бу күннэргэ бу ыйга биллиэхтээх диэн. Бу манна оҥотторорго хас үп нааданый? Бу манна оҥотторорго буоллаҕына где-то 800-тэн тахха тыһыынча барбыта. Смета быһыытынан. Аха, барбыта үһү. Ону Ол ону халы диэн этэ онтукпут. Ону буоллаҕына ити бу ойууру тахсааһын. Тахсааһын. Оттон арый чуть били туохтаан үбүн арый үлэтин онно туохтаан бу, бу манна халлы. Бу маннык эрэ киирдэ. Бу манна кылгатан биэрбиппит арый туоҕу. Быйылгы сылга бааһынай хаһаайыстыбалаах Сиипсэптэр сүүрбэ туонна үүккэ дуогабардаһан Горнай аска туттара олороллор. Сүөһүлээх дьон улууска инники өттүгэр элбиирэ, бэйэ аһа-үөлэ дэлэйэрэ буоллар диэн баҕа санааларын этэллэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа.